Yes bakunzi ba Star TV iyi ni ya televiziyo yanyu mukunda cyane murabizi nge ni gukubita ibintu by'amawashi vyumye ni Mr Home Mr Meet Angel de la Capitale the voice from Angel Angel de la Capitale kandi Mr Devereux de la Termas kunda bakunda cyane gose ni biganiro byinshi bicanga kuri Star TV ya TV yanyu mukunda cyane gose zobazanira byinshi zobazanira amakuru menshi cyane kugira ngo bandanye kumenya ibintu biri kubera trending in town ni Star Boy ndi kuri micro urabona ko ndyohewe kandi meze fresh iyo mba ndi kumwe namwe mba meze bien sana ni Akesi numwe baririmbyi bafise impano zitandukanye kandi baririmbye indirimbo kenshi zirakubita hit vraiment zikaba hit song make ikibazo afise asohora indirimbo imwe ngira mu myaka 2 uko biri kose reka ndaza kumubaza impamvu kandi ahora akora n'ubu presenter no mu YouTuber arondera kanoti kuri YouTube uko biri kose umuntu ntiyokora kimwe kuko turi mu muji kugira tubeho fasha warafashijwe kuko nako turi ngaho kubera twafashijwe nko biri kose rendi kuri micro ndamusanze ahantu yigicariye bahita kuri la pirogue twaje muri conference ya Double J yari kumwe na Kiriku Akiri nawe naje kwashigikira nk'umuririmbyi reka rero tuyage byinshi kugira dushobore kumenya byinshi murazi ko namanda baze na byinshi bimeze neza cyane gose ndavuga menshi brother ni achi fresh inakuwa uko poa uko sawa lakini umeze neza turamukiza abakunzi ba Star TV uko biri kose papa umere nk'uhagarari abwira bamubone yambaye n'impuzu zizimvye turamukiza abakunzi ba Star TV ndabona bon abakunzi ba Star TV reka kwanza tubanze tubashimire kubera ko mubandanya mu supportinga Star TV murabona yuko yatanga gutera imbere microphone logo microphone ndayiguha bo numu brother wanje yagushigikira nugo ndanamuzi yabaye bunshigikira safi sana nuko nyene urumva ushobora kuronka umuntu amaka kamera nkaca ndonka umuntu amana ni machine Star Boy Imana ikorera mu bantu urabizi kandi ikindi naco umuntu ntazoza kubwira ati ngo agutwenge ngo uri kimuga akwerekeye yuko umengo donc aguca inguvu burya bumuga bwawe bushe gutuma ubaho nibwo bushe kuguha ikintu cyaco cyose ushaka ugasanga uri kuronka ibintu byinshi kurusha n'abantu bagize gute bakomeye kubera bwa bumuga bwawe Okay Akesi nubwo muri presentation navuze ati Akesi numwe mu banditsi bazi kwandika ndetse no mu gihugu cyacu Burundi indirimbo ziwe zaba hit song murabizi abantu muko muradukurikirana why utevye abantu mu gusohora indirimbo kubera iki utanga indirimbo gake kabaho biva ku kiga Dan ubu mugiye kuza muraronka back to back kubera ko naho nashikiriza ibiganiro kuri Wakala TV ariko ubunye siko biri namaze kubivamwo ivyo biganiro nabasigiye radio muramuzi abakunda gukurikirana Wakala TV bisigura ko ubunye zinasubiye muri career yanje yo kuririmba target wanje nagize ibyo nariko ndarondera naramaze kubishikako nego ariko na cyane vyavugwa yuko Wakala TV yari yakorotse kwera igihe randragiye woco vuga ati reka mfate imitambo kugira nsubire ndayizane mu kirere kuri no cyo rubona yuko yasubiye aho wari wifuza cyanye ntiharagera nicyo gitumuzanye radio kugira ashobore gushikana ikintu kimwe je nizera nuko sije nyene mfise impano muri iki gihugu kandi ikindi naco nubwo noba mfise ivyo ndusha abandi biroroshe cyane bajya abandi kugira gute kubashiramwo bijya bintu je wenze nari kubashiramwo bagaheza bakaduza Wakala TV mugabo siyo yari target cyo kuvuga ngo tuduze Wakala TV gusa navyo nyene birimwo ariko sico kiza imbere kubera ko ivyo nzi nari kurondera nundi muntu nkabimushiramwo cyangwa nkarondera ubundi abifise nkabimushiramwo ngo mubona rero jasanzwe akora neza kamera okay ni Wakala TV no vuga isanzwe ifise nibindi bintu isanzwe ikora twaramenye Wakabia ngo yarahombye mbega wabuza kanoti washatse kubiheba byagenze gute kuko Wakabia ngerageje kubabwira nuko muradukurikirana narigeze kunwa utuntu utunyobwa twari tumeze fresh habuze iki Akesi kugira Wakabia ibandanye ikora nkuko yamyikora kuva kare kuko ndibuka korona itaraza Wakabia yari imeze fresh musaza yari hari mugabo rero urazi nakubwira ikintu kimwe burya igihugu gikorera mu mategeko ntaho tabizi kandi kijya gihe hariho impusha zimwe tutari dufise ikindi naco kwari ugukora nyene je navyo nka test kwari ugukora mugabo tudakwije n'ibikoresho rero naciye mvuga ati reka ni humwanye igikuru maze kubona nuko produit dukora abantu bayikunze iryoshe imeze neza ikindi naco turondere n'intuze impapuro turondere uburyo turondere impapuro zose zikwiye harizo natwaye dufise kijya gihe mugabo harizo cyari bwaronka turondere impapuro zose zikwiye hama tuze dukore twisanzuye Okay murambara ariko navuga ati kuza gukora kuri YouTube yiwe akavuga ati reka nkore nk'umupresenter kugira Wakala TV subire kuba Wakala TV nkuko yamye kuva kera umva ni igikorwa gikomeye cyane kugira usubire kuduza YouTube hahandi nyene nico gituma nacengira muri Wakabia urumva impamvu Wakabia kuri no musi tari kwirakora ariko uko biri kose byinshi turaza kubimenya ariho ikindi kibazo ngira ndakubaze gatoyi
narigeze koresha ikiganiro na Nice Sky nkoresheje ikibazo ndamukoresha ndamubaza ati mbega bimeze gute we na Akeshi akanoti kawe kameze gute ko umwishyuza yuko agufitiye amafaranga menshi cyane mbega iki kibazo cyo ucishura gute papa uko biri kose Nice Sky ashobora kuba nkumbuye yavuze ngire stand up for Nice Sky yego uvye ndiko ndaza Nice Sky arashobora kuba nkumbuye ashobora kuba nkumbuye rero umukobwa yakumbuye umuhungu arafite ukuntu aviva bijya bintu vyiwe kugira kugira ngo umuex wawe nyina kuviva ivyo reka tuvyihoze gusa sinibaza yuko ariko abigira ngo kubw'amafaranga ndamufitiye izo n'izindi nkuru tuzokora mu minsi iri imbere nta kibazo abantu bazomenya ukuri kose je namvuga ati abantu bakunze kuvuga ngo Akeshi afite amafaranga abantu par contre bazoza gusanga abantu ari bo bafite amafaranga na cyane bakunda kuvuga yuko Akeshi uri mu bantu ngo badahemba ngo aba journalist mbega ico tugiye umuco umeze gute je ndibaza abo tuba twavuganye nkababwira ati nzoguhemba ivyo nakwemereye ko nzoguhemba cyangwa uko nakwemereye ko nzoguhemba ndabahemba amato nsumira biravuga yuko Landry naho yavuze ko kwishyuza amafaranga ahubwo we ngo niwe bafitiye akanoti ico tukironke ku muco barapibira ibintu byinshi abantu batandukanye na Landry narabonye post yiwe ni nayo yatumye mvuga nti ubu rero Landry ngira namwitwarira Landry nwa guheranya inoti cyangwa ni umuheranya Landry afite amafaranga kandi menshi afite amafaranga menshi no singomba kuyavuga muga tuzoyamenya tunzoyavuga hamwe na Bali bavuye muri waka bafite amafaranga zana amafaranga y'abandi Landry abantu ntibazi baravuze ibiki nibiki you don't know nothing nta kintu ubuzi kuri twebwe nta kintu ubuzi kuri twebwe rero bijya wewe ubonera ku mbuga sivyo bihari siyo realite iriho urwa byo Landry afite amafaranga Bali afite amafaranga kandi atari make Landry rero nyuma y'abandi reka kugira duse n'ababaza ikibazo cyanyuma gatoyi ifungwa ryawe hajya ifungwa ryawe ga Akeshi ryakwigishije iki hoho byagenze ishije yuko abantu atari beza kandi abantu bafise nkuko nabirinze muri seka mbabaye iri shusho tubona ku muntu iri shusho tubona nko kuri wewe sico kiri ndani wo turashaka kukuba tukubona uri nko mu barbare muga tugasanga ufise umutima mwiza ubana neza n'abantu ariko turashaka kwandika ubukubona ufise umutima mwiza hanze ugasanga indani uri umuntu mubi ico nico kintu cyanyigishije kubana n'abagenzi tubazi aho waramenye icatu umuntu yaba yaragufunze kuko iyo ufunzwe kenshi imera n'imera kuramenya umuntu byose ndabizi twego gatoyi kuri yo ndirimbo seka mbabaye novuga yuko yaje ivuga ku buzima bwiwawe novuga warubaye mu ivyo bihe gufungwa kwawe agatero gatoyi apana refe agatero gatoyi bwira ruce dusa n'abaja mu bindi cya kabiri cya mbere wasigaye icyaje cyo sinana hari abantu mu ishusho basa n'abamarayika ariko mu mitima bameze nk'ibisizi imwe uzobona batwenga ariko mu mitima yabo n'amadayimoni yigendera jewe nsigaye ninyakubaho kuruta uko ninyagupfa abantu batumye nikundira ijoro kuko umutaga bawugize urubuga rw'ibibi ugwanira iterambere napo bagwanira kugushira abonye Landry burya abantu bu twende Landry vipi Landry uko fresh abantu bu bantu bibujumbu ra oya yaje papa wamubonye Landry wa mugozi yaho gukorera hariya anye safi wa usijali okay ugerageje kuraba inyuma y'urubura adusora nseka mbabaye kandi indirimbo imeze neza cyane gose vuba twitege iki kugira duce dusa n'abasozera ikiganiro mu ngoma gusohora vuba cyane gusa ariko n'izina rizokanga abantu benshi okay akajambo kanyuma ku bantu basobanuvuga yuko bashyigikira Starboy aho yahoza akora akajambo kanyuma kuko kenshi ndavuga cyane kandi ndavuga misi yose ariko nk'akajambo gaciye kuri wewe uri brother mbona uvuga yuko nimba batabizi jewe hano ntaciye sico kwibagira naciye muri waka kugira ibi byose ndabimenye naciye muri waka akajambo kanyuma usa nababwira abakunzi banje ndetse n'abakunzi bawe kugira duse n'abasozera ikiganiro akira mu kwanza kanyuma navuga ni abantu twige gufata neza abakozi bacu nkuko wabiciza kuri stati ntiturutishe amafaranga umuntu kuko umuntu ni w'agaciro kuruta inoti ikindi naco novuga nuko abantu bakene kugushigikira kubera ko byose twabiherewe ubuntu kandi turiho kugira tukundane buryo rukundo cyo kintu cyambere ku isi birengagiza ibintu byose bakuzi ko peut-être bibi nsinzije kuko bihari bavyirengagize mugabo ya subscribe bayiguhe ego hama bazo barakurikirana ibiganiro ukora kuko
uri umwe mu bantu bariko barakora ibishoboka byose kugira bateze Buja Flavor imbere. Reka ndagushimire papa ku mwanya wawe wadusiye. Thank you so much bro. Asante sana bakunzi ba Star TV, ni Star Boy niyo mazina yanjye sanzwe nitwa Angel de la Capitale. Ndabakunda cyane gose, mubandanye kunshigikira no gukora subscribe. Uravye ikiganiro, ndafise ikiganiro gifise 1k yama views. Kubera iki nafise ababone 1k? Kubera iki? Raba ikiganiro ciwanje ucu genda ukandeko. Basi nuzosure kubiraba ari kugenda ukanze abone, kuko ninaronka ababone benshi nanje bizomfasha ejo nanje ntangure kuronka nayo duharage. Hama mererwe neza. Big up sana. Behind camera twari kumwe na Chelsea. Bye bye.